Dakop ang tricycle driver sa ginpatigayon nga drug bypass operation sang Station Drug Enforcement Team sang Police Station 1 sa Barangay Tansa, Esperanza City proper, Iloilo City, alas 9 ng gabi, Marso 11, 2024. Ang arestado mo si Ricardo Rabusa, 47 anyos, residente sa nasambit nga barangay, nabakla na subject sa isang kaplastik siya sa ginapatian ni Shabu, gamit ang 12,000 pesos nga bypass money. Dugang nga na-recover siya nga paginakopa, ang 13 kaplastik siya sa ginapatian ni Shabu, isa ka 12-gauge homemade shotgun, kagiman pa nga mga non-drug evidence. Sa interview sa K5 News FM Iloilo kay Police Captain Roque Meno III, nga masobra man ni sa kabulan ng ilang monitoring, antes nga sa nasambit nga operasyon. Dumata naman sa 67 gramos ang recover nga suspected Shabu, kung mayroon inising estimated market value nga 445,000 pesos. Balita nagikan sa distrito sang City proper. Ako si K5 Eric Canizares para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. This news is brought to you by: do you feel tired all the time? Do you have frequent infections? Do you have always cold? It's a sign of low immune system. Boost your immune system with Clinica D3 Bio, antibacterial, natural antioxidant, immune system booster. Clinica D3 Bio has vitamin D3, lauric acid, and monolurine to fight against all viruses. Try Clinica Vitamin D3 with Coccus nocifera.